Gossner Evangelical Lutheran Church along ningkan kimi katalon pon. Niphai 1, 2023 aningkan Rongagora GEL Church amondoli along ningkan kimi ajaimek kepaman pon. Bangso along mei chepahemphu pon Pastor Omor Rongphar alangli pen ajok mei chepahemphu pon aphi 261 alun pen ajok mei cheng ponlo, adunthu Rosmi Teronpi alangli pen ajoksi Bible reading ponlo. Bible Ephesus angdengpi 6 angdengso 10 pen 20. Aphithu kangvai pon tang speaker Thomas Teron alangli pen ajoksi Bible lang ponlo. Matthew angdengpi 3 angdengso 2 alam athepi, "Turn away from your sin, because the kingdom of heaven is near." Nangtum ning chirui non, pima sining arat tebok hetlo, labangso alam pen ajok jumesen than pajirmi pen adunthu Sunday School lapen nimarli youth atum pen langmesen jumesen kelun kekan paklang pon. Lapen speaker aphan mondoli isi sitame ning keme pen adontin sitame gift chepidun lapen ningkan kimi katalon pon along ongdung kethe keding atum chetongdun pen aliracham lapen ning arong chepidun kejutsi meiphu pen kejut ahirjume hangsi Rongagora amondoli along ingsamjin pen mei pajut pon. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Lotikimi News, Karbi Anglong. Chedam. Itum si nanglitum Hemphu pen chelangpet ra, alangli akeche parpik ajakong pen chepangtang-rang non. Hi sarpo akenang, akehingno akam aphan, kethang unji le Arnam nangkipi arisim an ennon. Pima ilitum ke monit atum pen le kachedam kali. Bonta sining ason thakthak adim kedo kehingno aparjong atum pen kepangvui atum pen ajakong kelong atum pen lapen non kangtingkuk akai apirthe kepangvui aparjong atum pensi chedamlo. Lasi mo ma than thekthe ma, kopiji ma, kosonji ma, labangso kamatha ke dolo dei, labangso kamatha jongsi paklang ni, kosonji dei paklang, dei sa paklang thekthe dia dolo, so hormu bang dei, sitame labangso kamatha ke dolo, kosonsi kethan ponji ma, athe neli kai angbong lapuson avarsai longji, ba lapu neli speaker jo, neli men sitame tokta mason, lapuson angdeng ledunji pu abang neli mathathe. Dei, kemathathe ajok kosonlo ma pulo tangte neli labangso kethekthe dei, ilitum ke kaita thekthe, phere-o lapusonsi ilitum akai. Dei, penang an dambomlo. Lapuson thakthaksi neli kaita labangso kethekthe, kephere, kachinine pen ajoksi dei, dam-olo. Sitame pini apor abang ke, dei, labangso neliphan chiklo jon aphrang lo bon, labangso phone pen neliphan nangkirta lo, nanglisi ningkan kimi speaker. Mene mene abang ke ni, mate pini athepi lo. Tori kepathu pu ajat kali. Pini abang ke game kepathu. Sarpimar pen okorjang. Rusit kachisa. Sarpimar dong tangine. Okorjang dong tangine pu. Pini abang ke. Anke risomar pen sarmar. Rusit kachivung lo ma, volleyball pathu. Nangli men chethai-iji ma? Neli men Doctor Harsing Rongphar. Nangli hem ke? Neli hem Rongagora. To pini ningkan kimi alamthe nangli ahin pen asap than pon-ik tha te. Lasi pini ningkarong ke lalo ningkan kimi penang 2023 labangso ningkarong labangso ningkan along puthot ningkan ban 2022 ke pepardun long lapen penang ningkan kimi pini labangso January tarik 1 pini puthot labangso mondoli isi netum chingrum pen ningkarong pen la kebi kethe kesar sarpi sarpo pen danglok netum ning cheperongdunsi pini netum laba church along sitame kelun kekan Arnam anong kepethedun labangso ningkan kimi kethekdun long apot pusi pini ning arongpik pen labangso la media hoi pen tame netum ning aronglo, labangso ning arong chipisi netum la puthot ning arong angthek chepaklangsi ning arong kardom katuk kave Karbi Solangdo rat kelang media atum an aphan ta neli ahin pen labangso ningkan kimi akardom nangtum bangphutin along ta pidun nang lapen itum ahin pen tame ningkan kimi akardom nangtum aphan pijirlo lapen labangso ningkan kimi akardom abangphutin along la ning kangsam le pidun nang. Nanglitum ahin pen labangso Karbi Anglong arat do-an aphan pilo wish kipi kangtung ke? Hala pini nelitum labangso media hoi pen nangtum aphan wish kipi kangtung ke lalo, labangso ningkan kimi apotsi ining karong, labangso pini pen ining karong ke lalo, ningkan kimi apotsi labangso Karbi atum do-an ta ilitum ning karong, ning kangsam ke lalo, labangso ningkan kimi kethekdun long atum an kebi kethe atum aphan tame nelitum Rongagora hoi pen nanglitum kadokave Karbi akhei atum an aphan tame ning kangsam le nangtum along pidun nang. Nanglitum amondoli chethan pon-ikji ma? Nelitum amondoli lake Rongagora GR Church, Gosnell Evangelical Lutheran Church, Rongagora amondoli.